Shalom, horas madihamu akadamang doho dainang. Manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason. Dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparade hata ni Tuhata, cumulu mahita martangyang. Asini rohama dihamu doho dame, sia debata amata. Dohot sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabe jamita di partangyangata. Imana tersurat di buku Jona bidudua mamukasian ayat sada rodi ayat 10. Laus turpukodo nagabe epistel tu mingguta minggu rogate tanggal 14 Mei 2020. Hujahama dihita songonoma didok hatani Tuhata. Dungi di paro jahubama sada ihan raja manang ihan raya asa dibodut si Jona. Jadi di bagasan butuhani ihani masih Jona tuluari tulu borngin. Dungi martangiang masih Jona tu Jahoba de batana sian butuhani ihani jala di dokma. Jauh-jauh duau sian hagugutaki tu Jahoba gabe dia lusi ibana au. Sian butuhan ni perbiguan au mangangguhi ditangi hokodo suaraki. Nunga diriokon ho au tu bagasan lung, tu bagasan pusu-pusu ni laut gabe pusat makaliang yau. Sudi aka obak mi dohok galubang mi mangalukupi. Yang guau nunga hudok nunga baliau sian julu ni matam. Halai tahe ulahaku dope mamereng dopak joro habadion mi. Nunganya dihaliangi aka aikiau pola tos hosaku. Lungi pasapak-sapak au sirabodo alitu uluku. Nunga mangukor au sangat tubonan aka duluk. Rasang-rasang ni tano ope nunga tarsodak humaliang au rodi saliling-liling na. Alai di panakokodo nguluku sian gudung ali Jahoba de bataku. Uju madate hosaku di bagasan Jahoba mahuingot. Jadi sahak matangyaku tuho tujoro ni habadion mi. Alai halak namar soba tu gana-ganaan si pauto-oto ima na manadikon hasonangan nasidai. Alayang guau mardongan suara puji-pujian nau mamele tuho. Gararokku do nahu parbaga-baga. Jahoba do napunahatuaon. Ima hatani Tuhata. Di hamua kadongan saha porsiaon totu torop dosian halak Kristen na margoar si Yunus manang si Junus. Jadi sipata dibain ye manang J dimulanai. Molo halak Batak ibana dibahin magwarna si Jona. Dus dui baik si Yunus, si Junus manang si Jona. Jala sutuk-sutung nama bigi jamito penuhaing adong dora namar guar si sian natului maksudna namar guar si Yunus manang na si Jona. Totu guar nauli doi yak kamang dohot tamuinang. Idua satorop mabahen guari gabe guarni gelengna. Junus manang Jona lapatanna merpati. Molo halatabata rupani darapati. Paling tidak adong opat na dilambangkan ni merpation. Jadi molo didok rupani merpati manang darapati pinomat adong opat lambang nanaing dohonon ni i. Na perjulu merpati adalah lambang perdamaian. Na paduahon merpati juga adalah lambang petugas yang dapat dipercaya. Na patuluhon mangihuto Jesus darapati manang merpati ima lambang ketulusan dan keputihan hati. Idu asa diduk Jesus di Matius 10 ayat 10 asa patas marroha songon uluk
huhu lidang ma rohamuna songo darapati. Cerdik seperti ular dan tulus seperti merpati ninna tuaka sisiane. Jalan apa opaton darapati ima lambang ni kesetiaan. Molo diaka perumah tanggau rupani tidak selingkuh. Jala dang pendengki ibana. Ima merpati. Alani i akan marguar si Yunus, si Junus, manang na si Jona. Ima songon nanidok na digicangi na marguar si Yunus iko si buah pardameo deto. Unak perbeda ati. Na marguar si Yunus iko si haporsiaan halakna. Molo disuruh ibana iko pos rohani na marsuru ibanai. Ayo lo dorang haposan. Taruh hojo otu jabuni opungmu ninna umat na tu ibana. Lau donian manaruho lopan naung pinarade ni umat nai. Alai di tonga dalan. Olo dia langi deba. Duksa di jabuni opung nai. Ngamoru satu nga. Akan marguar si Junus manang nasi Jona ikon akan lidang marroha songol lapatan ni guar merpati inak kiningan. Jala akan marguar si Yunus ima akan setia. Molodang tumigo ma digati guar nayate. Ima lapatan ni guar Junus Jona manang Yunus. Jadi macai uli macai denggan. Jadi patut dorupani gudang nama bain guari kebi guarni gelengna manang guarna sendiri. Hamu kadongan molo songoni ma uli ni guar Yunuson dak songoni anggo Nabi Yunus manang panurirang Jona songon natabigi baritana diturpuk jami taon. Justru balik-balik ni guar naido pangalahona. Halak nasohapo saddo ibana. Tidak dapat dipercaya. Buasa, ai tuninipi do ibana disuruh debata. Alai justru tu Tarsis do ibana maporus. Mamicang halak ninipi do ibana disuruh debata. Asamu banian si anak kadusanai. Alai ditutud do lomona laho markapal tu Tarsis. Ima molo si Jona natajaha di bagasan buku panurirang Jonau. Jadi tuk suarong do hadumuan ni guarnai tu pangalahona dohot tu ulauna. Jadi molo pedidok si Jona on merpati alai sasitong na merpati na ingkar janji do ibana. Bukan merpati yang ingat janji. Ima beda na rupani tu si Yunus, si Jona manang na si Junus na natabotoi sian si Yunus, si Junus manang na si Jona na tajaha di bagasan turpukon. Hamu kadongan ahado na taida di si. Tutu sada na taida di si ima kenyataan na sasitong na jut ta adupi di parnguluan non. Ay sipata do daksay hobar guaritu pangalahona ate. Dakkolan songon panurirang Jonaon natabigi berita non nuaing masa songoni anggosian uli ni guarnai nian soina ma alai da ngapala songoni pangalahona dak songon uli ni guarnai pangalahona dak pola huguari rupani alai yarong do songoni ate anggo guarna siadonang ana bagakan guarnai na tabuan bigiun na jagoan alai tuk suarong do hadumuan ni guari tu pangalahona. Unak pola situ du guar. Alai nak pesongoni akamang dohot tamu ina nami tardok do si Jonaon panurirang na istimewa. Jadi dia adalah nabi yang istimewa. Dia ma istimewana. Paling tidak adong dua. Panurirang Jona do satu-satuna panurirang na parjulu disuruh tuluar ni bangsa Israel. Lapatan na ibana ma misionaris parjulu na mangula di luar negeri. Ima tu hutan Ninive, ibu kota di Syria. Hebat do kan?
Na padua hola si Jona do panurirang na hea menginap di butuhan ideke molo didok di sinak kiningan ihar raja manang ihan raya tuluari tulubor ngililingna. Danga dong nasongon pengalaman ni si Jonaon, pengalaman niya kapanurirang na asingi. Ala songonima unik ni pengalaman on, pola do pengalaman ni si Jonaon gabi tudo sa dibayan tu Jesus di tanomani. Jadi unik do ibana. Hati perupani nakiningat digijak tadok takobar pangalahona tu guarnai. Alai istimewa do ibana rupani. Paling tidak adong dua keistimewaan ni ibana. Si Jona do panurirang satu-satuna misionaris parjulu na mangula di luar negeri. Jala holan si Jona do panurirang na hea menginap di butuhan ideke manang ihan raja pola turuari tulu borngin lilingna. Danga dong nasongoni. Hamuak kadongan asing dinatado digijangi dia dope na buita putih hisya turpukon na gabe jamita dihita jala si jamita honota. Dungi dia mamuse hadumuan na tuguarni minggui ima minggu rogate. Hamuak kadongan dohonom ma siya turpukon dang ha akalan hita debata. Ima muse na buita putih hijorupani. Tung behampe tabahin mga kali ibana dang tarakali hita debata. Buasa ala ditoru ni akal ni debatado akalta. Ditoru ni nabinoto ni debatado pe nabinoto ni hita jolmau. Misalna tung laos talului pe inganan pertabuniata sabuni-bunina songo si Jona na martabuni tu pamurnangan ni parawi molo di hata Indonesia di dok ruang kapal yang paling bawah. Budu itaida di bidusada ayat 5. Dang hulipi sian parnidaan ni debata. Laos tadok di bagasar rohata toema dang diboto debatai nita rupani tongdo di boto debata sudi na di rohatai. Songo si Jona nama doktor rohana dang boton di Jehovah be molo lau ibana tu Tarsis. Na seharusnya hian tuninipe do ibana borhat nian hobar tu parsuruan ni Jehovah. Hamuak kamang dohot tamuinang harus sotadok dope nunga diboto Tuhani. Jadi sotung ta coba-coba lari sian kenyataan. Sotung ta coba-coba marakal tu Tuhani. Sukup ma hola si Jona di debu tubuh Tuhani ihan raya mana ikan besar. Di molo ido ikan besar ba hupikir hiu do maksud ni. Nak pala dohot titate. Jadi molo songo diau ima jusada renungan na macai argadi hita sia turpuk nata jahai dang ha akalan hita debata. Hamu kadongan saha porsiaun jolma boido marakal manang margabus tudongan na jolma. Songon pengalaman ni sahala ruas na mencoba menipu manang mga kalipad na. Jadi disuku paditaima rupani amaton ruas amon buah sadang marminggu ibana natuari. Roma paditaima dok tibana. Buah sadang marminggu hamu amang natuari ninna. Roma matai madok lagi marsahi tamang. Hape pajupang mamuse paditai dohot istrina. Roma paditai madok tu inatai. Imate padok dia mata marsahi inna. Roma inato madok dawa mang. Sehat-sehat doa mata inna. Beidu alai ibana madok marsahid in. Roma paditai pajupang mamuse dohot amatai. Idok matu ibana. Ay sehat doha muninna. Inna isi inna matai rupani. Ba inna inata jabumu. Sehat doha mu inna. Roma matai madok. Ima damang daku babua dupe tu ama tu inata na marsahi tahu. Inna ibahan. Jadi dos maun dohot omakna na mengajari anak na asa mergabus. Hapedang bui mergabus dak denahi.
Roma maknai madok tidak danaki dido nanti kalau ada yang cari mama bilang mama nggak ada. Roma danaki madok ya ma. Edang liling Roma dongan ni omak nai manuku dan aku mama di mana? Kata mama nggak boleh dikasih tahu. Jadi mama nggak ada. Ya kata mama nggak ada. Jadi mama di mana? Ya mama di kamar, tapi nggak boleh dikasih tahu kalau mama ada. Inna dan nakirupan nih. Gabi habotowan. Jolma buidu tak kali, buidu tak gabusi, buidu tak tipu. Alai anggo debata tukso tertipu hita do. Songon nabi nain ni si Jonau. Tung mertebu ni ibana di pamurnangan ni kapali di tempat paling bawah di boto debatado. Emolo tajahan non pesalmen 130 sia dan adong inganan nabuni dia dupan ni debata. Hamuak kadongan saha porsiaon nabui taputihi sia turpukon hadumuan na tuguar ni minggui ima dan adong HP ruang manang tempat nabui membatasi tangiang dohot partangiang ni. Di dia pe bui do hita martangiang. Di dia pe jadi do hita martangiang. Lapatan ni manang di dia pe radidu Tuhan ni pakulingata. Manang di dia pe radidu Tuhan ni jowota ditangyakta. Asal maolo hita. Idu na nidok na di ayat 2. Dungi martangiang masih jona tu jahuba debatana sian butuhani ihani. Jadi dibutuhani ihani pe jadi do martangiang. Di sude inganan di segala tempat menjadi tempat kita berdoa. Imana perjulu hadumuan na rupane tu minggu rogate. Na padua hon jauh majahoba di tangyangmu uju madate hosam. Ketika jiwamu leti lesu. Di ayat 2 di doate. Dakkola si Jona na hiamat date hosana hita pe buido ta alami na songoni. Alani jo majahuba jala martangiang maho asa dipalua ho sian hasosahan mi asa dipalubang pakilalaan mi. Amen martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan di hatam na kubigi hami. Jala paurat tomme di bagasan rohanami bi. Asa di parbiho katami parbuena denggan parbuena tongki. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.